Y con el curva del templo de chino na detrás. Ya mira también le un samal, ta baile, igal, na su patio. Como pájaro este ta move, su mga uñas metal bien cargo, largo y ta brilla na sol. Ya pasa si Amina con el mosque y el iglesia y con el fuerzo pilar. Ya mira le maga binta que muy vivo de colores na pantalan. Ta prepara para regata. Ya pasa sila na jardín de mga mariposa y ya puede le mirar na mga brillante diseño del ila alas. Ya sinta si Amina na costao de su nana y ya Violeta, costao de su nana ya principa, sorry, ya principia teja junto. Hilo colorado, hilo amarillo, hilo violeta, hilo verde, cruz, creciente, pájaro, mariposa, bajau, tausug, gente, flores. Ella ya piensa que estos mga gente que flores también. Como elle ya bene sila y ahora ta creci na Zamboanga. Elle ta vivi na ciudad de mga flores y este le ay teja. And that's the last of it for this.